Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Wad-dalilu ala qidamihi ta'ala annahu idza lam yakun qadiman kana hadisan. Li'annahu la wasitata bainal qadimi wal hadisi. Fakullu syai'in intafa'anhul qidamu sabata lahul hudusu. Wa iza kana ta'ala hadisan ibtaqara ila muhdisin yuhdisuhu wabtaqara muhdisuhu ila muhdisin wa hakaza fa illam takful muhaddisuna lazimal tasalsulu wa huwa tatabu'ul asya'i wahidan ba'da wahidin ila ma la nihayata lahu wa tasalsulu muhalun. Wad dalilu bermula dalil ala qidamihi ta'ala atas kidamnya Allah Ta'ala, masuk kepada dalil. Dalil ini supaya mengefek yakin, karena orang akan bisa percaya, akan bisa yakin kalau ada dalilnya. Bahasa kita ada buktinya. Dalil kita sudah paham dalam tauhid. Dalil itu ada dua macam, ada dalil akli menurut akal, kemudian ada dalil nakli menurut Quran dan hadis. Adapun dalil yang diutarakan oleh musannif di sini ini dalil akal. Sekali lagi, nang kita baca ini adalah dalilun akliyun, dalil akal. Sedangkan dalil nakli di sini kada diutarakan musannif, kada ada dalil naklinya, maka dicatat dalil naklinya. Ini dalil akal. Sekali lagi, ini dalil akliyun, dalil akal. Nakliyunnya kada dibuat musannif. Adapun dalil naklinya yaitu ayat Quran, wa huwal awwalu wal akhiru. Dialah yang awal, dialah yang akhir. Wa huwal awwalu wa huwal akhiru. Dia yang awal tidak berawal, dia yang akhir tidak berakhir. Itu ada di Quran. Salah. Wa huwal awwal wa huwal akhiru. Itu ada ayat Qur'annya. Jadi dalil naklinya wa huwal awwalu wa huwal akhiru. Dia yang awal, dia yang akhir. Dia yang awal tidak berawal, tidak berpermulaan atau qidam. Dia yang akhir tidak berkesudahan. Nah, itu dalil nakli. Kemudian dalil akli. Amma dalilu ala qidamihi ta'ala. Adapun dalil akal atas qidamnya Allah Ta'ala, annahu, yaitu bahwasanya idza lam yakun qadiman kana hadisan. Apabila tidak adalah Allah itu qadim, niscaya baru. Lakana hadisan, niscaya adalah Allah Ta'ala itu baru. Bahasa kita, lamun Tuhan kada qadim pasti baru. Itu bahasa kita. Bahasa kita.
Lamun Tuhan berawal kada beram, mun Tuhan kada kadim, dah berarti Tuhan ada awalnya. Iyalah, mun Tuhan tuh ada awal, berawal, berarti kada kadim berarti berawal. Berawal itu disebut baru. Dulu akal kita. Lamun Tuhan kada kadim berarti baru. Berarti Tuhan itu ada awalnya. Namun Tuhan ada awalnya, lamun Tuhan itu baru, li'annahu la wasitata bainal qadim wal hadis. Karena tidak ada perantara antara kadim dan hadis. Antara kadim dan hadis ini ada nama antara. Di tengahnya tuh kada ada. Bila kada kadim, hadis. Ayo bang, ada lagi di tengahnya kada ada. Itu maksudnya tuh. Nah, maka fakullu syai'in intapa'a anhul kidamu. Fakullu syai'in, maka setiap sesuatu intapa anhul kidamu, yang tertolak darinya kidam, sabata lahul hudusu, maka sabitlah, sabit itu adalah, tetaplah baginya hudus baru. Bahasa kita, lamun kada kadim berarti baru, kada aling-aling. Lamun kada kadim berarti hadisun. Udah gampang aja. Nah, lalu berikutnya, lamun Tuhan baharu, wa iza kana ta'ala hadisan, apabila adalah Allah Ta'ala itu baharu, ibtakara ila muhdisin, maka perhatikan, ibtakara maka berhajat atau membutuhkan ia ila muhdisin, kepada muhdis, yuhdisuhu yang membaharukan dia. Iyalah. Nah, lamun Tuhan kada kadim berarti hadis baharu, ada awalnya. Lamun Tuhan baharu maka pasti ada orang nang membaharukan, orang nang maawalakan. Iyalah, lamun Tuhan tuh ada awalnya berarti ada nang membikin awal, nang maawalakan Tuhan tuh ada. Berikutnya ujar musannif, wabtakara muhdisuhu ila muhdisin, dan membutuhkan lagi yang membaharukan tadi kepada yang membaharukan lagi. Lah, ini A membutuhkan dibaharukan, dia membutuhkan B nang membaharukan. Lah, si B ini baharu pulang, maka dia ada nang membaharukan. Siapa? Si C. Si C ini baharu jua, muhdis jua, ibtakara ila muhdisin, maka dia pun membutuhkan kepada muhdis. D pulang, lamun kayak itu kan ada habisnya. Wahakaza, demikianlah seterusnya. Maka jadi seterusnya D, C, E, kan ada habisnya. Fa'ilam takpo, maka jika tidak fa'ilam takpul muhaddisun, maka jika tidak berhenti, wa in lam takpul muhaddisun, jika tidak berhenti orang nang membaharukan, ada berhenti pengaruhnya, bab kepanjangan A dibaharukan oleh B dibaharukan oleh C,
C dibaharukan oleh D dibaharukan oleh apa? E dibaharukan oleh F dibaharukan oleh G sampai seterusnya kada ampihnya. Iyalah, kada ampihnya. Lamun ke itu ngarannya lazimat tasalsulu, maka lazimlah sambung menyambung. Begitu sambung menyambung ngarannya. Kada habisnya mustahil. Apabila habis isalah A si B si C sampai Z kada habis. Z siapa nama ada kan? Nah, kada habisnya itu disebut dalam tauhid bahasanya tasalsul, sambung menyambung bagaikan mata rantai nang kada ada ujungnya. Itu ngarannya tasalsul. Makanya disebut silsilah. Di sini tasalsul. Tasalsala ya tasalsalu tasalsulan. Salsala yusalsilu silsilatan. Lalu disebutlah silsilah. Silsilah itu mata rantai. Asal benar mata rantai nang menyambung sampai ke sini. Lalu silsilah turunan, mata rantai turunan. A bin si B, B bin C, C. Kada mau habis, kada mau benar. Mun manusia ada ujungnya. Siapa? Ka Adam. Adam bis. Lalu bahasa dalam kita, orang bila mengaku Habib takuni mana silsilahnya. Leh, marai mana silsilahnya bahasa kita. Napa silsilah? Silsilah itu mata rantai keturunannya nang sampai kepada Rasulullah. Pang mana rantainya? Silsilahnya, nanya silsilahnya si A bin si B, B C sampai ke Rasulullah, lalu ditelaah benai kesahihannya ini, maka sahlah, disahkan lembaga. Nah, itu benai. Lalu setiap negara itu ada lembaganya nang mensahkan silsilah, ngarannya niqabul asyraf. Di luar negeri itu ngarannya niqabul asyraf atau naqabul asyraf, lembaga nang mengurusi silsilahnya orang turunan Sayyid, orang turunan Habib. Kalau kita di Indonesia ini ngarannya Robitah Alawiyah, Maktad Daimi ngarannya, Maktab Daimi ngarannya. Nah, lalu nang nini nang mak meneliti mana silsilahnya. Jangan asal mengaku Habib ya. Mana silsilahnya, mata rantainya. Kada dajar, kada sah benar secara keilmuan. Hampir di setiap negara tuh ada lembaganya benar. Niqabul asyraf ngarannya. Di Irak ada, di Suriah ada, di Lebanon ada, di Palestina ada, di Mesir ada, di Maroko ada. Dengan niqab yang berbeda, maka biasanya benar ada koneksi ngarannya, ada hubungannya. Ini niqab ini berhubungan ke sini. Nah, sama di sini benar ngarannya orang keturunan Gusti Kerajaan Banjar, mana silsilahnya? Gusti jer, ada kan silsilah dada panggil, cuma abah anu Nah, orang harus ada benar. Ini silsilahnya. Si anu Gusti si anu bin Gusti si anu bin Gusti si anu bin Gusti si anu sampai ke Rasul Keraja Banjar Pangeran Suryansah sampai. Maka aslilah dia turunan Raja Banjar, aslilah dia Gusti.
Betul. Nang ini dicatat oleh para silsilah nang turunan laki-laki. Adapun nang turunan bini-bini camuhnya benar, lalu kada ditulisnya sebagian mengatakan tidak sah. Tidak sah. Mata rantainya itu kada sah. Sebagian mengatakan sah. Sebagian mengatakan sah. Ada kitabnya yang membahas itu. Ada kitabnya. Ilmu ternyata benar, ilmu yang paling rumit itu adalah ilmu nasab. Ilmu masalah silsilah. Itu rumit. Termasuk benar, masuk benar. Itu langsung malah wakil ketua pengurus besar Nahdlatul Ulama itu ahli arut benar. Ku kisah ini ilmu nang paling ngalih. Kada sengalih faraid, kada sengalih ilmu ini, faraid ngalih benar, ngalih lagi ilmu arut. Orang ini beliau ahli arut, ahli wadah. Ahli. Kenapa? Ya karena kita di sini kada tapi hobi seni nang itu. Kitabnya pun mana kita di sini kok kayaknya karena itulah apa adanya. Kita nggak ada belajar ya. Kitabnya aja cuman sebuting aja di sini benar belajar. Di mana-mana itu aja Mukhtasar Syafi'i aja ngaran kitabnya. Ilmu Arab, tapi itu sebiji pun lamun inya bujur-bujur bisa benar mengubah seorang maulah syair itu bisa. Ada notnya, bahar kamil, bahar tawil, bahar rajas, bahar mutakarrib, bahar ini ada notnya. Hafal dulu, jangan kita timbangan tuh ada timbangannya nih Pak Lepilo ini ada, itu kayak itu juga. Ini bahar rajas, ini, bahar kamil timbangannya kayak ini, bahar tawil kayak ini, bahar mutakarrib kayak ini. Ada timbangannya, sekarang olah bisa lah. Bisa ya. Jangan itu menimbang syair di kitab aja itu ada bisa, mana apalagi olah. Nah setelah tahu timbangannya, tahu tuh lagunya mana itu, pasti bisa ngolah lagunya tuh. Rumit. Ternyata ada lagi. Nang lebih rumit adalah mengaji ilmu nasab, ilmu masalah silsilah. Rumit segalinya. Rumit lagi. Majer. Rumitnya di majer. Rumit naik kamu ada gambaran. Rumit. Setelah kamu hanya tahu. Lalu disambatlah silsilah. Ada lebih silsilah. Ada kalau. Nah berarti kamu kada tahu ini putus ngarannya. Mata rantainya putus. Kemana hujungnya kada tahu. Akibat nampak? Akibat keteleduran orang-orang tua kita. Kenapa kada menulis? Jadi tulis mulai anu bin si anu, ini bin si anu, bin si anu, bin si anu, bin si anu. Nah jak kita nih mulai ini mana terus dibukuakan, terus dijaga apa? Tak orang tuh silsilah. Maka keabsahan itu satu aja benar. Keabsahan satu nasab seseorang harus 4 syarat benar. 1, mata rantai yang sah. Dia harus punya mata rantai. Lalu bahasanya silsilah. Nah dalam tauhid bahasanya tasalsul. Mata rantai itu sambung kalau sambung mata rantai. Tasalsul ngarannya. Apa itu tasalsul? Wa huwa tatabu'ul asya.
beriringannya, berturut-turutnya sesuatu, wahidan ba'da wahidin, satu setelah satu, ila malahi la nihayatalahu, ila sampai mak sesuatu la nihayata yang tidak ada ujungnya, tidak ada akhirnya, lahu baginya. Ini kan udah habisnya soalnya. Nah, bibi udah habisnya, maka disimpulkan wattasalsulu muhalun. Tasalsul itu mustahil. Mustahil. Allah baharu, siapa nang mengawalkan Allah? Si aja, si abang baharu kakadim kah? Muhdis juga, siapa nang membaharuakan si A ini? Si Bijar, si Bipang kadim kah muhdis kah? Hadis yujur baharu juga, ada pulang, begitu ada habis yang ngarannya muhalun, mustahil. Itu ngarannya tasalsul. Wa in intahatil muhaddisuna, jika berakhir ada ujungnya nang baharu itu, bi anqila, seperti dikatakan innal muhdisa allazi ahdasallahu, sesungguhnya nang baharu itu orang nang membaharukan Allah, ahdasahullah, membaharukan dia oleh Allah, itu lain pulang. Ini jar kayak itu badai pulang. Nang membaharuakan Allah ini si A. Si A nih bang, siapa nang membaharuakan? Allah Ta'ala jar. Itu ngarannya baginannya luput, berdahuran ngarannya, daur ngarannya itu. Ini Allah Ta'ala ujarnya berawal, diawalkan oleh si Adul, anggap si Adul. Adul nih bang berawal lah, dibaharuakan oleh Allah Ta'ala. Itu ya, kalau itu ngarannya lazimad dauru, maka lazimlah daur. Itu daur ngarannya. Daur bahasa kita daur. Daur bahasa Arab itu taputar. Itu putar. Apa coba? Maha desak membaharuakan Allah siapa? Si A. Si A bang, siapa yang membaharuakan? Allah aja. Allah bang, si A bang, berdaure kayak itu. Itu ngarannya terputar-putar. Mustahil juga. Nah, gitu. Wa huwa tawaqqufu syai'in ala syai'in. Itulah, hati-hatilah, itu tulisannya terahit kah tidak? Tapi kamu terahit kah? Itu dibujurakan tawaqqufu syai'in ala syai'in. Tawaqqufu syai'in ala syai'in akhar, itu terhentinya sesuatu atas sesuatu yang lain. Tawaqqafa alaihi, yang terhenti atasnya. Fa innahu iza kana lillahi azza wa jalla muhdisun, maka bahwasanya apabila ada bagi Allah Ta'ala itu orang yang membaharukan, karena mutawakkifan ala hadzal muhdis, niscaya adalah Allah Ta'ala itu terhenti, tergantung atas ini nang membaharukan. Nang itu bang siapa juga? Allah Ta'ala jana. Makanya waqad faradna, sungguh kita memastikan annallaha ahdasa hadzal muhdisa, bahwa Allah nang membaharukan ini muhdis. Mungkin itu jar Allah tergantung muhdis, muhdis tergantung Allah. Fayakunul muhdisu, maka jadilah si muhdis tadi mutawakkifan Allah, tergantung lawan Allah.
Nah, daur ngarannya. Si A tergantung si B tergantung si A. Batu daur ngarannya. Wadauru muhalun. Daur itu mustahil. Ai la yatasawwaru fil aqli wujudihi. Kada terupa, kada tergambar di akal kita adanya daur itu. Maka wallazi adda ila dauri wa tasalsuli, sesuatu yang membawa kepada daur dan tasalsul, muhalaini, mustahil keduanya, parada hudusahu ta'ala, yang maka parada yang memastikan baharunya Allah Ta'ala, fayakunu hudusuhu ta'ala muhalan, maka jadilah baharunya Allah Ta'ala itu mustahil. Li'anna kulla syai'in yu'addi ilal muhal muhalun. Li'anna kulla syai'in, karena bahwa setiap sesuatu yu'addi ilal muhal, yang membawa kepada mustahil, muhalun, mustahil jua. Lamun gaya itu sabitlah secara akal kita Allah itu mustahil tasalsul, Allah Ta'ala itu mustahil daur, fasabata anna lahul qidamu, maka sabitlah bahwa Allah Ta'ala itu kita pastikan secara akal kita Tuhan itu qidam, kada berawal. Karena bila berawal ada nang mengawalakan. Nang mengawalakan ini ada juga nang mengawalakan. Tasalsul ngarannya. Bila kada daur tasalsul, itu mustahil. Habis, belum habis benar. Kena disimpulkan oleh Sidin, kena kita simpulkan juga nang kayak apa kita mengimaninya, meyakininya dalam i'tiqad kita. Fahasilud dalil ila akhir, wallahu a'lam bishawab. Ila akhir, wallahu a'lam bishawab.